L'Algérie a déjà réalisé par rapport au CHAN et par rapport ان شاء الله ولا كتب ربي نكونوا محظوظين باش نديروا ان شاء الله la CAN 2025 باذن الله. Toutes les préparatifs pour l'organisation se déroulent le plus normalement du monde. كل شيء راه مضبوط مضبوط من ناحية يعني سواء الايواء ولا الاماكن تاع enfin les infrastructures sportives, toutes les infrastructures, soit d'hébergement, soit de sportifs, elles sont fin prêtes. Il reste quelques retouches pour finaliser, إن شاء الله, إن شاء الله, نهار الافتتاح.